敵な部屋なんです。乾杯。こちらが今日のお部屋205号室になります。いや素晴らしい畳、テレビも大きいです。素晴らしい。下には我々も宿泊するキャンプ場が見えます。冷蔵庫、テーブルは非常に大きいですね。そして今日宿泊するメンバー3人分の浴衣もきっちりございます。素晴らしいですね。広い、そんな素敵な部屋なんです。パラダイス。やっと涼しくなってきましたね。そうですね。今朝すごい寒かったです。寒かったですか？今朝13度だったんですよ。ああ。だから今まで寒いなと思っても18度ぐらいだったんですけど、一気に13度だったでしょ。いやもう夏長くて本当に今年知らず知らずのうちに暑さに体がありがとうございます。これ今払った方がいいですか？今じゃなくてもいいですか？はい。部屋につけておきますけど。お疲れ様です。いいよ。うまい。うまい。乾杯。失礼します。どうもありがとうございます。いや何が違う？ランガーとか。高校さんと西村さんに隣り合わせだね。それ綺麗。あれまたうまい。みんな。
You melt the ice behind my stone cold eyes. I turn to ashes, but only just sometimes. And in this moment, it's you still like surprise. It's not my fault when we end up capsized. You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you. Can you hear a thing? 頑張ってる。 これ俺ね、これ俺ね、これ俺ね、これ俺ね。But you're the spark to blame, and it's fire burning holes inside my brain. Feel the fire, heat that melts us down again. Now it's pouring through my veins, but I said you're the spark to blame, and it's fire burning holes inside my brain. I know some days with you it's paradise, but now you spin me in a web with all your lies. Want you to feel the way I feel inside. I'm reaching out for help, you got me in a riptide. You call me crazy now. 風呂行く、風呂。眠い、もう眠い。だから風呂行く、風呂。それ言いますか。目覚ますために。あー、眠い。そんな素敵な部屋なんです。うわまずショートカット。ちゃんと結べた。パラダイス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 ウォーター。パラダイスウォーター。パラダイスウォーター。パラダイスウォーター。うまい。はい。お茶猫さん。